Da, Ovo je branje. Ovo vreme loše. Da uđe ovi lopta, uopšte li, kap. Baš im kap. Jebote, bolica. Nosimo vodu, bre. Ajde. Taške su skoro, dobro. Dajmo vodu. Svako igrača na ruku! Mi neću prezidio 6! Daki, bravo! Svako otinu! Zidio 7! Dobro! Nije ništa, koja ruka, bre? Nije bila ruka, to je... Pa to je bilo... Druga čisti, nikako unutra. Nije mu ništa radio. Nije ti ništa, aj jaju stani. Ma da važe. Znači, veški ništa mu nije. Ništa, jela Dacko pišao. Da, bre, on je bio u trku. Vodi to! Sad bumo! Puje! Evo branje, pravo njega puta. Nisu došli. Faul, bre, sudija! Ovdje je podigu, jebe. Eto. Ide Pagić. I ovaj brani dobro. Ovake. Dobro ovaj dečko. Njemu gdje je prošao! Da, evo ga i on tu. I šta? Ne samo on. Tako vidiš? I šta, pao je sam. Što ga mrčite tu? Po slobodnom valjefu tu i pataje se i fut. Ajde! Bravo! A, tu ta šuda i fora. Kako će drugačije? Ma kako drugačije, pa ne igraš mireno, ne igraš. Moraš da ga prebaci. Jaka brem gol koja je recikliza gol. Gdje čas bačao? Pa je po fuda, je se bavili lu. Kuka. Bravo, majstore, bravo! Ajde, lepo, nema šta. Šut! Probaj, bre! Bacio bre, Probaj, tako na prvo, pa ide. Pa ga kao... Da, tola. Šta z njim? Nama se sredstvo prezima što je koji zbora, sad da se ne... Dobro, znam. Svinko! Zadnji mit, Tenzo! Zadnji mit, stani, okej! Stani, Da, je Garato Proslavića. Da, protiv podmora. Pa od kada se cudi? Da. Pa jebi ga i ovo... Ovo je 10 minuta. Aj sad. A to je ponelo kolima? Da, ovo kolo. Pol, pravi, ej! Kako pol? Lele. Neće. Guraj ga da vidi gol! To ide preko gola u kure. Golmane, otvori 4 oči. Guraj ga bre! Pazi, desna golmane. Jedi golmane! Dalje, pa Ma nema se tad. kad ti dobit ćemo žuti tamo, ima sudje tamo. Muzbe. Istina. Ja mi sudje idemo, idemo. Kraj, sad! Ajde, ako ništa čujemo se. Petkoviću, gledaj, brate, koji minus, ej! Sudija slepče! Pogledaj koji minus, molim! Samo pogledaj koji minus! Ne mrgaj! Nue. Dobar! Paul! Gasi prodaje! Ako nema Paul, bravo, žive! Dobro, bravo! Daj, pazi, Paul pravi, Niko! Paul, bre! Dobro. Izađi, ostav! Ajmo, koliko može! Daj, Paul!
ja ne bi na loptu ništa. Drži polako, ej! Smilo, drži, ne žuri. Vreme, bre, petku, bre, Sprati, ajmo! Evo ti ga pek, babi ga petku! E sad probaš da ga vodi, znaš po to. Ajmo tu! Ajmo tu! Babi, ade! Linija! Udari! Peđa! Daj mu bre! Ništa igre! Ništa nema! Ajmo, preki, daj mu! Laki! Bitno bre! Pravi! Dobre! Gosti ti! Ajka, upuca ga čoveka! Slagan bre, idiote! Ajde! Loš se. Ma nema ništa. Nešto vjerojatno će pogoditi. Ajde bre, idemo! Tako je me, doktore! Ne možeš, ti svrvi, ti ništa! Pušiš ga, ne. Ajde!